Үтүө сарынан Саха сирин олохтоохторо Саха национальнай көдөрөйтүнэрэ компания студиятыттан быһа биирбитин саҕалыыбыт. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн от ыйын 33 күнэ бээтинсэ саҕаланна. Уһуктун, сэргэхсийиҥ уонна биһигинниин бииргэ буолун диэн көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Бу күнүттэн үгүстэр кэтэспит буолуохтааххыт, онон бу нэдиэлэҕэ былааннаабыккытын, сыалгытын-соруккутун бүгүн хайаан да барытын ситиһээри уонна умнуллубат барыгытыгар үтүө өрөбүллэри баҕарабын. Оттон дьэ бу күҥҥэ бүгүн биһиги доҕордоһуу аан дойдутааҕы күнүн бэлиэтиибит, онон чугас доҕотторгутун бүгүн эҕэрдэлииргитин умнумаҥ. Биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги дьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын күүтэбит. Сотору кэминэн онно тохтоон ааһыахпыт. Итиэннэ бүгүн системнай администратор күнэ. Буттан IT эйгэтигэр үлэлиир дьоммутун сэргэбитин эмиэ эҕэрдэлиэхэйиҥ, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 15-16, күнүһүн 23-24, илин эҥэр 15-16, күнүс 19-24, соҕуруу улуустарга 10-12, күнүһүн 18-20 градус сылаас. Бүлүү күнүнэн сарсыарда өттүгэр 13-17 градус сылаас, күнүһүн 23-25 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Өлөн ылын тардыытынан СРТ 17-18, күнүс 24-25, арҕаа 13-15, күнүс 24-25, Халыман дигир улуустарыгар СРТ өттүгэр 3, 10, күнүһүн 4, 14, Дьааҥы улуустарыгар 8, 14, күнүһүн 15, 22, Хотугулуу арҕаа улуустарга 15, 21, күнүс 22, 30 градуска тиийэ куйааһырыаҕа. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 15 градус, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс ити куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 24-26 градус сылаас. Чахчы даҕаныттан бүгүн от ийэ түмүктэнэн эрэрин хайдах эрэ биллэрэр курдук, ол бу түмүк күннэргэ биһиэхэ олус сылаас салгын температуратын биһиэхэ бэлэхтиир. Онон бүгүн итии күн буоларынан сибээстээн, оттон күлүк сили тутуһан сылдьарын уонна биллэн турар бэйэҕитин кытары иһэр уулаах сылдьаргытын умнумаҥ. Онтон бу кэмҥэ билигин биһиги тылы информационнай сулууспаҕа биэрэбит. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Саха сиригэр ардахтар түһэллэригэр аан сүрүбалта циклон сөмөлүөт көмөлөспүтэ. Бу көтөр суудуна веер диэн сөҥүүнү түһэрэргэ көмөлөһөр анал тэриллээх. Саха сирин арҕаа уонна киин оройуоннарыгар 2-3 күн устата сөҥүү түһэрбитэ. Ардаҕы түһэрэр сылтан сөмөлүөт 5 километр үрдүккэ устар халҕаһа былыттарга ядистай серебро диэн химическэй эттиги ыһар. Ардаҕа суох көпсөркөй былыттар бу эттиктэн сылтаан хойдоллор уонна ардыыллар. Ардаҕы түһэрии бырыһыана бэрт үрдүк 70 бырыһыаҥҥа тиийиэн сөп. Маныаха өссө уоту умуруоруга эрэ буолбакка, от үүнэригэр анаан сирин үөлсүтүүгэ эмиэ туттуохха сөп. Улуус баһылыктара бу көтөр аалы тыа хаһаайыстыбатын туһатыгар туттаары көрдөһөн суруйбуттара. Билигин аан сүр балта былаан быһыытынан күҥҥэ түөрт эрэ улууска көтөр. Саха сиригэр ойуур баһаардарын утары үлэҕэ күүс-көмө буолар доброволецтар уопсастыбаннай ыстааптара тэрээһиннээх үлэни салгыы ыытар. Саха сирин волонтердарын кытары үлэлиир киин диэн көмө үбү хомуйар счет арыллан турар. Күн бүгүн онно түөрт аҥаар мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы хомуйдулар. Онтон от ыйын 11 күнүттэн бу күҥҥэ диэри баһаары мулларыга 300-тэн тахса баҕалаах киһи көмөлөстө. Кинилэр Горнайга, Намҥа, Хаҥаласка турбут уоту хаптатыыга туруулаһаллар. Доброволецтар баһаар турара сиригэр Айанныахтарын иннинэ бастакы көмөнү оҥорорго, бэйэни харыстанарга, тыаҕа, тайҕаҕа хайдах ханан сылдьарга үөрэнэллэр. Уот турар сиригэр кыччаабыта үс-биэс күн устата күүс буолаллар. Биһиги күн аайыттан бу доброволецтарбытыгар баралларыгар аһылыктарын, туттар малларын, палаткаларын, утуйар таҥастарын, кэтэр формаларын атлаһабыт. Инньэ бэлиэтиэххэ наадаттан күүстээх күүс көмөнү оҥорбут биһиэхэ бу республикатыгар баар Майтона компания, оннуттан бу ИП Олейников диэн бу от ыйын хүрбалта күнүгэр биһиэхэ балтараа мөлүйүөн сумма ыытта. Майтона компания 2 мөлүйүөн ыыппыта. Оннуттан бу республика араас бизнес структураларыттан, общественниктарыттан, оннуттан бу обычно активный гражданская позициялаах дьоннортон күн аайы хаччы киирэ турар. Арктика улуустарыгар сибээс волоконнай оптическай линиятын тутуу салҕанар. Аҕыйах сылынан түргэн интернет Анаабыр, Муома, Үөһээ Халыма улуустарыгар тиийиэҕэ. Бу туһунан Арктиканы сайыннарыы министрин солбуйааччы Михаил Погодаев этэр диэн СИА Информ агентство суруйар. Былырыын түргэн интернет Арктикаҕа бастакытын Өлөөҥҥө тиийбитэ, билигин Ростелекому кытары түһэрсиллибит сөбүлэҥ көмөтүнэн Анаабыр туһаайыытынан түргэн интернет ситимин тутуу салҕанар. Ситим Өлөөн, Дьэлиҥдэ, Сааскылаах, Үрүҥ Хайа нэһилиэктэригэр тиийиэҕэ. Дьокуускайга суол өрөмүөнэ куттала суоҕаны хаачыстыбалаах суоллар национальнай проект иитинэн тиһигин быспакка ыытыллар. Билигин эргэ Покровскайдыыр суолга Клара Цеткин, Нагорнай, Марха түөлбэтигэр Олег Кошевой, Николаев уулуссаларыгар Табаҕаҕа элбэх оҕолоох ыаллар түөлбэлэригэр окружной шоссены асфальынан бүрүйүүлэтэ барар. Бу туһунан Эдэр саас сайтка суруйаллар. Дьокуускай куорат сиригэр-уотугар суол өрөмүөннээһин былааныгар быйыл 59 километр тахсан тахса усталаах 77 эбийиэк киирбитэ. Барыта киин куоракка 224 сылга диэри суол 85 бырыһыана нуормаҕа эппиэттиир курдук оҥоһуллуохтаах. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Коллегабар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэрии иһин махтанабын. Бу курдук биһи компания бэлэмнээн таһаарыстыбаннарын эһиги nvk-online.ru сайтка итиэннэ Инстаграм ситимигэр НВК Саха уонна Як сүрбэ түөттэн аккауннарга булан ааҕаары. Ото биһи биэриибитин салгыыбыт ол курдук үлэ килбиэнин аата куората диэн аат иһин куоластааһын салҕанар. Маныаха Алдан куоракка бу үрдүк ааты иҥэрэргэ куоластааһын буола турар. Билэрин курдук эһиил Алдаҥҥа көмүс промышленноһа төрүттэммитэ 100 сыла. Билигин биһиги бу сайтты көрөбүт. Ол курдук куоластыырга эһиги трудовой алдан.ру диэн сайтка киирээриҥ. Билиҥҥи туругунан бу көстөрүн курдук 6135 киһи куоластаабыт. Бу манна эһиги баара-суоҕа поддержим диэн кнопканы баттыаххытын наада. Куоластааһын атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри ыытыллар. Билиҥҥи туругунан куоластааһыҥҥа ордук көхтөөхтүк Өлөөн улууһун олохтоохторо кытталлар. Кинилэр кэннилэриттэн көхтөрүнэн Сунтаар уонна Алдан олохтоохтор иһэллэр. Биһиги Саха сирин уһун сиргэ сүүрэр экстремал сүүрүктэр трудовой прон диэн командалаахпыт. Тэриллэн үлэлээбиппит эттэххэ 5 сыл курдук эрээри оҕорбут үлэлэрбит элбэхтэр. Ол курдук массыына, техника тиийбэт сирдэригэр сүүрэн тиийэн, эт санныбытынан сүгэн мэҥэ таастары өйдөбүнньүк суруктары уурабыт. Билигин Россия куораттарын кардыгар Трудовая доблесть диэн күрэхтэһии ыытылла сылдьар. Бу үрдүк аакка биһиги Алдан куораппыт тиксэрин туһугар атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы Трудовой Алдан сайтка киирэн сомоҕолоһон бука бары куоласпытын биэриэххэйин. Ити курдук куоластааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттын диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт трудовой алдан.ру диэн сайтка куоластааһын атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри салҕанар. Түөрт 5 сыл анараа өттүгэр 1976 сыллаахха сарсын атырдьах ыйын 31 күнүгэр Монреаль куоракка сахалар өрөгөйдөөбүт күммүт буолар. Ол курдук улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ Павел Пинигин, Александр Иванов, Роман Дмитриев тустуу историятыгар бэйэлэрин аттарын кыһыл көмүс букванан киллэрэр чаҕылхай ситиһэр буолбута. Бу туһунан сиһилии Александр Хабичаров. 12-1. Празднуя, наверное, победу Павла Пинигина, празднуя вторую золотую медаль нашей олимпийской сборной. Бу курдук үс саха ыччатын улуу дьоҕура тустуу дуолугар уһуктубута, хапсыһыы хабыр оонньуутугар дохсун кута уһуйуллубута, оччолорго аан дойду ааттаахтара аат аахсар түһүлгэлэригэр тэҥнээхтэрин кытта тигинэччи киирсэн кынаттаах кыайыыны ситиспиттэрэ. 45 сыл анараа түөр биһиги сборный командаҕа Саха сириттэн Роман Дмитриев, Александр Иванов мин баламмыт түөн аҕыс бүөн икки 68 киилэ бэлэмнэнэн кытта барбыппыт. Ол биһити 1976 сыллаах эрэ буолбакка 75 сыллаах ол иннэ 1975 итиннэ сылларга бүтүн Советскай Союзка лидердэр этибит. Ол иһин случайность буотах этэ. Быраабыла уларыйыытыттан методика уларыйар. Онтон тустуу закона биир, биир. Ким үлэлиир, ким атаакалыыр, ким күүстээх дьулуһан кыайыыга дьулуурун көрдөрөр, характерын көрдөрөр, бэлэмэ үчүгэй, бары бэлэмнээх кэлэр Олимпиадаҕа. Оҥуман интеллект. Все-таки төбөлөтө интеллект шахмат курдук диэн наада. СССР сүтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин иитиллээччилэрэ кыайыыга дьулуурдарын Монреаль көбүөрүгэр көрдөрбүттэрэ. Ол курдук Павел Пинигин, Александр Иванов уонна Роман Дмитриев 1976 сыллаахха 21 Олимпийскай оонньууларга биир кыһыл, икки үрүҥ көмүс мэтээллэри түөстэригэр күлүмүрдэтэн Саха сирин бүттүүнүгэр хаһан да умнуллубат өрөгөйү, үөрүүнү бэлэхтээбиттэрэ. Онтон ыла 45 сыл ааста. Аан дойду олимпийский чемпионнар мустаннар барбыттара. Олор истэригэр оттон мин дублер курдук ол иннинэ ханнык да Европа даҕаны миргэ даҕаны кыттыбатах киһи, Кубок мира кыттыбатах киһи барсыбытым. Оннуттан манна диэн эттэххэ Роман Михайлович Дмитриев миэхэ тренер курдук сыһыаннааҕа. Тоҕо диэтэххэ биһиги аан дойду тустуутун бэйэбит соперниктарбытын кинилиин биһиги үрдээҕин диэн анализтиир этибит. Ол үрдээҕи миэхэ көмөлөспүтэ уоннаттан этэргэ дылы күнүстэри түүннэри постоянно миигин кытта рядом сылдьыбыт киһи буолар. Онон мин Роман Михайловичка махталым үрдээх улахан. Монреаль Олимпиадатыгар саха тустууктарын өрөгөйүн 45 сылын бэлиэтиир тэрээһиннэр салҕанан бараллар. Ол курдук саха телевидениетыгар документальнай устуулар көстүөхтэрэ, балаҕан ыйыгар хас биирдии спортивнай оскуолаҕа Олимпийскай албанаат истиэндэтэ туруоҕа. Ити курдук умнуллубат өрөгөй ол кэмтэн аны да күҥҥэ саха спордун сайдыытыгар сырдык сулус буолан сыдьаайа туруоҕа. Александра Хабытчарова, Батый Горохов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук бу өрөгөй туоһута спорт легендата Александр Николаевич бүгүн биһиги студиятыгар ыалдьыттыыр. Үтүө астарын Александр Николаевич. Здорово. Тон бастан туран биллэн турар бу өрөгөй кэлбитэ төрдөн бес сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэ үбүлүөй курдук биэтэр булахпыт эҕэрдэ уонаттан Александр Николаевич биэттэн бу түгэни олох бэҕэһээ курдук өйдүүр булахтаах. Пьедесталга таххан иһэр түгэҥҥэ. Оннук баа буоллаҕа. Тигидик почти үйэҥ араастар. Оннук. Ол тухары бу Олимпийскай оонньуу ходула син биир умнуллубат эбит. Оттон дьон норуот ортотугар даҕаны кэпсэтиилэрэ, ипсэтиилэрэ, кинилэр санаалара син биир бу 76 сыллаах Олимпийскай оонньууну үрдээҕин ытыктыы истэллэр. Оттон биллэн турар бу 45 сыл анараа өттүгэр 31 чыыһылаҕа биһиги үһүөн пьедесталга тахсыбыппыт. Ол аан бастаан Роман, онтон мин, онтон Павел. Онон хайдара үрдээх улахан долгутуулаах баайы кирдик биллэн турар саха өрөгөйө диэн ааттыыллара кирдик хөпкө этэллэр эбит. Бу 45 сыл анараа өттүгэр үс саха, уон киһиттэн үс саха хаамай элбэх ахсааннаах омуктар этибит биһиги. Но ол гынан баран биһиги командабыт үрдээх сплоченный этэ. Тоҕо диэтэххэ, омугунан арахсыбат этибит. Бары үрдээх дружная этибит уонна ол хаҕанааҕы били воспитаниенан бары патриоттар этибит. Этэргэ за родину диэн сылдьар дьоннор. Дойдубутугар кыайыны аҕалар. Да, кыайыны аҕалар. Асан Николаевичтан биллэн турар бу маннык спортка үрдүк ситиһиигэ хайа баар спортсмеҥҥа тренер улахан өҥөлөөх. Билэн тобу төрдөн бес сыллаах бүлүгүтүнэн хин бир тэрээһиннэр буола турар буоллахтар. Биллэн турар бу. Бириэмэ күн-дьыл ааһар аны хин бир үлэ түмүгүн дьарыктаабыт, бэлэмнээбит киһи туоҕа үлэтэ көстөр олаата. Онон буоллаҕына биһиги үһүөн ата биһиги учууталбытын, тренербитин Дмитрий Петрович Коркины үрдээҕин диэн биһиги убаастыыбыт, ытыктыыбыт, киниэхэ махтанабыт. Кини биһигини таһаардаҕа диэн. Кини биһигини уһуйан ол хаҕынааҕы оҕолор бүтүннүү, поголовно уол оҕо бүтүннүү вообще тустуунан дьарыктанар этэ. Уонна Дмитрий Петрович Коркин буоллаҕына ити кэмҥэ 76 сыллаахха кини өрөгөйө триумф оҥорбут киһи дьигинэн ити Дмитрий Петрович Коркин. Биһиги буоллаҕына туохтар эрэ буоллахпыт тустааччылар ол кини үлэтигэр үлэтин иһигэр киирбит дьоннорбут. Онон Дмитрий Петрович Коркин бу триумф оҥордо диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Оннуттан түгэнинэн туһанан эттэхпинэ, бу Дмитрий Петрович 23 сылга 95 сааһын туолуохтаах. Ол онно юбилейный турнир буолуохтаах. Юбилейный турнира международный турнир уонна онон хибээстэн минеттан баҕарар баҕам кини памятнига биһиги таспытыгар баар буолуон баҕарабын. Именно триумф таһыгар. Ол иһин буоллата билигин үрдээх халалтаны кытта үрдээх үчүгэй кэпсэтиилэр бардылар. Бастаан баҕа санаабыт санаам миэнэ училище олимпийского турар памятнигын көһөрөн аҕалан туруорааһын диэн. Ону ити Министерство спорта уонна Дьокуускай дьаһалтата. Дьокуускай халалтата сөбүлэһэннэр холобур Евгений Николаевич Григорьев кини памятнигы көһөрөн аҕалан именно бу тренер уонна кини үөрэнээччилэри бииргэ буолуохтаахтар диэн этиитэ сүрдээх улахан оруолу оонньоон министерство даҕаны куорат өттүттэн икки өттүттэн өйдөбүл барда. Ол иһин бу 23 сылга хаҥа памятник туруоруохпут диэн эрэннэрдилэр. Онон мин сүрдээҕин үөрэ сылдьабын. Дьэ чахчы наһаа үчүгэй Урукку памятнигын көһөрбөтөх эмиэ ордук буолбата. Тоҕо диэтэххэ, ол училищеҕа үөрэнэр оҕолорго эмиэ холобур холобур буола турар угуйа туруо этэ Оттон дьиҥнээх туоҕа буоллаҕына тренер уонна кини воспитанниктара бииргэ буолаллар. Хаһан да арахсыспат дьоннор. Оннук. Чахчы чоно бу комплекс бу өрөгөй не турар билигин Да. комплекс хитиэтэ, ситиэтэ, ансамбыда хитиэтэ. Дьэ, чахчыттан оннук түгэнүттэн биһиги долгуйа эрэниэххэ, кэтэһиэххэ, иккитинчи үһүбэ үс сыл бүттентэн буола быһыттаҕа. Оннук баа. Онон 95 сылаах бүлүгэр төтүннэ биһиги үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ эмиэ сылдьыахпыт, дитиэхпит диэн эрэниэххэ. Асани качыттан ол кэмтэн тэһими дьэ олимпиаданы олох кэтээн бөҕө көрөр буоллаҕынчы. Хас олимпиаданы көтүппэт буолуохтаах. Олохпа. Быйылгы олимпиадаттан хайдах өттө бэйэн бэйэҥ спортсмен быһыытынан ылынаргар? Онтон быйыл биһиэхэ Айаал Лазарев Олимпийскай оонньууга кыттыаҕа. Онтон мин эрдэ түһэн этиэхпин баҕарабын. Олимпийскай ханнык баҕарар ханнык баҕарар Олимпийскай оонньуу мөлтөх Олимпийскай оонньуу буолбат. Бэйэтин бириэмэтигэр бэйэтэ история арыйар буолан кини хаһан даҕаны Олимпийскай оонньуу пик чыпчаал Онон итиннэ Айаал кыттан биһиэхэ кыайыыны аҕалара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Онон инники өттүгэр эрэниэхпитин наада. Оннук өтө түгэн хайдах тосхойор Хайдах тосхойор. Отон Онон итинник олимпиадаҕа тиэргэ төһүн биирте олимпийскай дэриэбинэ диэн дьуттах бу аан дойдуттан барыта ааттаах буоллаах дьон мустар иһэрэ буоллаачы. Ол оннук кэмҥэттэн киһи тостумуон наада буолуо да хайдах буолар? Оттон ити сүрдээх интэриэһинэй вопрос уоннаттан хаамай олимпийскай оонньууҥ сыала-соруга. Били этэргэлы мирная война дииллэр. Дойдулара кырдыларыгар. Но на самом деле Олимпийская деревня диэн холобур мин өйдөбүлбүнэн планета холобур континеннар Азия, Америка, Австралия, Европа, Африка дойду континеннарыттан бүтүннүүлэриттэн хаамай күүстээх кырыһыбай, доруобай, ис туруктаах уоннаттан хаамай күүстээх энергетикалаах, ауралаах дьоннор мустубут сирдэрэ. Олимпийскай дэриэбинэ диэн. Ол иһин кинилэр бу энергетикалара холбоһон үрдээх үрдүк туох олимпийский пик оҥороллор. Оннотон холобур олимпийскай дэриэбинэҕэ мөлтөх энергетикалаах иһин киирээттаҕына онно даже олимпийскай дэриэбинэҕэ чугаһаан иһэннэр умайаллар. Ол иһин бу олимпийскай дэриэбинэҕэ киирбит дьоннор аураларын кытта тэҥнэһэр буоллаххына биирдэ эн Пикка тиийэҕин. Пикка тиийэҕин. Дьэ. Айсен Николаевич, эн сүбэлэргин билигин бу успуортунан дьарыктана сылдьар кэнчээри ыччаттарбыт ылыныахтара диэн биһиги эрэнэбит. Уонна бүгүн хаста да биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал. Эйиэхэ доруобуйаны, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оннуттан өссө төгүл бу өрөгөйдөөх күҥҥүтүнэн тиистиҥ эҕэрдэ болохтун. Оннуттан инникитин даҕаны чахчыттан бу спорт бу эйгэтигэр уопсанан спортка кэлэр дьоҥҥо эһэргэҕиттэн дьэ үтүө холобур буола тураргыт баҕарабыт. Оннук махтал. Махтанабыт. Саха дьонугар, бар саха дьонугар кыайыыны, ситиһиини уонна бары дьоллоох доруобай буоллуннар. Дьэ, онтон дьоллоох уонна доруобай буоларга биллэн турар сарсыарда сөптөөх сэрээккэлэри оҥоруохха наада. Бу туһунан көрүөххэ. Дьэ. Үтүө сарсыарданнан күндү телевизор көрөөччүлэрэ, биһиги дьарыкпыт илиибитигэр буолар, онон эһиэхэ сымнаҕас коврик наада буолуо. Илиибитигэр уйунабыт, атахпытын көтөҕөбүт, муостаҕа сыстыбаппыт, атахпытын иннибитигэр көтөҕөбүт. Онтон ойоҕоско, иннигэ ойоҕоско. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Улартабыт атахпытын биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, тоҕус, уон. Турабыт, тууда гыммаппыт, турабыт. Уон счет. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны тобукпутугар уйунабыт, илиибитин киэҥник туттабыт, уонна отжимание оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Халгыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Улартыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Турабыт. Уон счет. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тобукпутугар турабыт. И биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Үһүспүт подходпутун оҥоробут. Дьэрэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Улартабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Кыра хаалла, тобукпутугар уйунабыт. Отжимание оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар! Илиибит сылайбыта буолуо. Ол аата үчүгэйдик дьарыктаммыппыт. Барыгытыгар көрсүөххэ диэри. Ити курдук Александр Николаевич тэппитини киһи хасарыттан сөптөөх хамсаны оҥордоххо дьоллоох доруобай буолаҕын. Онто биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук бүгүн айар кинигэ кыһата төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйэ. Манан хэбэстэн бүгүн биһиги студиябытыгар бу компания генеральный директор хоббиачта Валерий Николаевич Луковцев биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан. Туонаттан бастан туран эҕэрдэлиибин. 95 сыл диэн олох кыра хаас буолбатах. Бу биллэн турар улахан историяттан турар. Ону историятын таарыйан Валерий Николаевич. Оттон ровно бу бүгүҥҥү күҥҥэ от ыйын 30 күнүгэр 1926 сыллаахха биһиги эдэр республика салайааччылара Максим Аммосов, Платон Ойунскай, Исидор Барахов бу судаарыстыбаннай кинигэ кыһата баар буолуохтаах. Саха норуота саха сирин норуоттара үөрэхтэниэхтээхтэр, бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан үөрэниэхтээхтэр, уус-уран литературалаах буолуохтаахтар диэн тылбаас кинигэлэрин таһаарыахтаахтар диэн биһи тэрилтэбитин тэрийбиттэрэ. Ол онтон ыла биһиги тэрилтэбит бу кинигэ кыһата аата араастаан уларыйан 95 сыл устата ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ. Ол кэм биһиги кэнники ситиһиилэрбит этэр буоллахпытына бу тэрилтэ суолтатын өйдөөннөр уларыы-тэлэрии кэмигэр 1992 сыллаахха национальный статус тэрилтэ бэриллэн турар. Уонна оччолорго Бичик диэн ааттаммыта. Онтон 2007 сыллааха бу Вячеслав Штыров уурааҕынан Семен Андреевич Новгородов аата тэрилтэ бэриллэн турар. Онтон биһиги билэргит курдук бу кэнни хаҥа эрэ биһиги ребрендинг диэн оҥороммут. Билиҥҥи бириэмэҕэ бу цифровой үйэҕэ кинигэ тахыыта үрдээх уратыланна. Ол иһин онно сөптүбэһэн уонна бу киэҥ ырынакка тахаарыбыт биһиги айар диэн ааттанан эмиэ иһин биир уруккубут курдук бу художественнай сыалы-соругу нэһилиэнньэни национальнай төрөөбүт тылларынан уонна социальнай суолталаах кинигэнэн хааччыйыыга үлэлээн-хамнаан кэллибит. Ол туһунан сиһилии бу Кыым хаһыат бэҕэһээҥҥи нүөмэригэр бу саха тоҕо ааҕарый диэн. Бу саха норуота бэт аҕыйах ахсааннаах эрэр, биһиэхэ тоҕо элбэх баай ахсааннаах хаһыат кинигэ таххарый диэҥҥэ Мин санаабын үллэстибитим, ону баһаалыста дьэ биһи күндү көрөөччүлэрбит ааҕыахтарын билсиэхтэрин сөп. Оннук дьэ биһи көрөөччүбүт ааҕаларын уһун диэн хөбүлүүллэр, онон хайаан да булан ааҕыахтар. Валерий Николаевич, биллэн турар бу национальнай төрөөбүт тылынан бэчээт, турук бичик хайдыытыгар бу эһиги кыһаҕыт улахан суолталаах буолла. Билиҥҥи хобу дьэ турук хайдаҕый? Төһө кинигэ бэчээттэнэр? Ото билиҥҥи турук биллэн турар бу кэнники кризис, бу пандемия дьайыытынан урукку биһиги таһарар сааммыт балачча аччаата диэхэ наада. Уонна оттон дьон-сэргэ даҕаны эмиэ кинигэни ылыыта кэнники ааҕар үгэс аччаан иһэр. Ол гынан баран бу ааспыт сылга биллэрин курдук биһиги республикабыт бу национальный библиотека Ил Дархан көҕүлээһининэн саамай ааҕар регион диэҥҥэ кыттан бу Россия үрдүнэн литературный флагман Саха сирэ саамай ааҕар регион диэн бочуоттаах аатылла. Ити мээнэҕэ буолбатах. Ол гынан баран тон ити билиҥҥи турукка биһиги тэрилтэ айар коллектива сүрдээх күүстээх, эдэр, наһаа кэскиллээх толкуйдаах, айымньылаах үлэлээх үлэһиттэр элбэхтэр. Биһиги үлэлииргэ бэлэммит. Ол гынан кэнники кэмҥэ үбүлээһин боппуруоһа сүрдээх уустуктардаах. Ол курдук 2018 сылтан бу культура министерствотын иһинэн баар государственнай бу программанан көрүллүбүт, эрдэ угуллубут сумма аҥара харбыллан, онтон 25 сылтан бугатын даҕаны сотуллан турар. Ону бу кэнники үс сылга биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтинэн бу суруйааччылар туруорсууларынан чуолаан Наталья Ивановна Харлампьева итиннэ сүрдээн улаханнык кыһаллан сүүрэн-көтөн туруоруста анаан приемҥа интиирэ сылдьан уонна общественность туруорутун уонна бу социальнай суолталаах төрөөбүт тылынан тахха кинигэ суолтатын өйдөөн кини бу кэнники үс сылга кини дьаһалынан бу хорудаҕынан оннугар түһэрилиннэ. Онуттан инникитин ити барыта биллэн турар бу биһи министерствобыт даҕаны, экономика даҕаны, финанса да министерство, хачы министерство ити үрдээх улахан мачайдаах. Ол иһин булаттан бу маны баһарыллы диэн биһиги правительствобыт председателин холбуйааччы Местников Сергей Васильевич улаханнык эрэннэрэн турар. Онон биһиги билиҥҥи халалтабыт бу маннайгы биһиги республикабыт салайааччыларын курдук бу кинигэ тахыы хуолтатын государственнай кинигэ кыһата баар буолуохтааҕын туһунан өйдүүллэр. Онон биһиги инники кэскилбит эрэллээх дии саныыбыт уонна биһиги оттон бэйэбит өттүбүтүттэн бу саҥа технологиялар барытын баһылааммыт билиҥҥи оҕо, ыччат дьон сэргэ наадыйыытыгар толору хөп түбэһэр бырайыактары, кинигэлэри таһаара туруохпут диэн эрэннэрэбит. Валерий Николаевичтан чахчы даҕаны оннук буолар биһи эрэнэбит, этэргэ оттон суоруллубут суоруллубат, уонна тытыл баарын тухары омук баар, онон бу национальный кинигэ кыһата биллэн турар таһайдыахтаах, онон социальный кэлин үлэтэ элбэх, онон биһиги биэрэбит хомойох бу олох ыган кэллэ, онон биллэн турар бүгүн эн коллегаларга эмиэ итии истиҥ тылларга аныыр буолуохтаах. Оттон биллэн турар, бастатан турар мин бу биһиги саамай талааннаах коллективпит салайааччытыгар Август Васильевич Егоровка улахан махталбын этиэхпин баҕарабын. Бу тоҕуон сыллартан бүтүүлэриттэн биһи тэрилтэбит моҥкуруттуур кутталга киирэн турбута. Ону кини сүрдээх сатабыллаах салайааччы буолан, үчүгэй команданы мунньан бу араас моһоллору туорааммыт биһи күн бүгүҥҥэ диэри коллективпит харбыллыбакка үлэлии олорор. Уонна оттон биллэн турар биһиэхэ сүрдээх бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх бу төрөөбүт норуоттары тыла литературата хайдарыгар олох бэриниилээх үлэһиттэр үлэлииллэр. Ол олорго биллэн турар биһи махталбытын биллэрэбит уонна биһи бииргэ үлэлэһэр суруйааччыларбытыгар, ааптардарбытыгар уонна бастатан туран биһиги ааҕааччыларбытыгар, биһи ааҕааччыларбыт баар буолан биһиги хаһыаттарбыт тахаллар, биһи кинигэлэрбит тахаллар уонна инникитин даҕаны тахха туруоҕа саха сирэ эмиэ ааҕар хаамай ааҕар регион диэн аатын ыһыктыһуоҕа диэн эрэнэбит. Дьэ чахчы даҕаны оннук биһи эмиэ оттон эрэнэбит Валерий Николаевич инни иһирдэн айар кинигэ кыһатын үлэһиттэргэ барылары тиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит бүгүҥҥү бүлөйдээх күнгүтүнэн өссө даҕаны хахалыы тыллаах кинигэ үксүү турарыгар онутан ааҕааччылар даҕаны ааптардар даҕаны эбиллэ туралларыгар биһи баҕарабыт. Ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччү билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ болу. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Эһиил 2022 сылга Саха СССР тэриллибитэ сүүс сылыгар уонна биһиги биир дойдулаахпыт биллиилээх государственный уонна политическай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар биһиги улууспутугар олус үөрүүлээх тэрээһин буолаары турар. Ол курдук өр сылларга күүппүт, тутуубут Нам селотун киинигэр саҥа культура дыбарыаһа үлэҕэ кириэхтээх. Бу Нам селотугар культура дыбарыаһын үлэтэ былырыын муус устар 27 күнүгэр республика күнүгэр аҕаламмыта. Онно манна биһиги көрдьүһүүбүтүнэн манна библиотека, клуб, кинотеатр, ЗАГСа диэтэ барыта манна киирэр буолаллар. Бу дворец культурабыт биһиэнэ АЛРОСА үбүлээһинэн тутуллан турар. Онон биһиги бу АЛРОСА тэрилтэҕэ улахан махталбытын тиэрдиэхпит АЛРОСА 500 кэриҥэ социальнай проекттарга 10 миллиард соккуобайы үбүлээн Саха сирин социальнай эйгэтин өйүүр АЛРОСА саха компанията. С 1 по 31 августа в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона производства Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. Сто лет истории Якутии. Это летопись трудовых подвигов, военной отваги, научных открытий, спортивных достижений, многонациональной дружбы. 20 век стал для нашей республики временем незабываемых побед и самоотверженного труда первопроходцев. И сегодня этот путь продолжается. Якутия готова к свершениям. В 2022 году празднуем вместе. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Распродажа пуховиков в Вахара. Женский пуховик от 2900 рублей. С заботой и любовью к национальным традициям. Усадьба Атласова. В нашем магазине вы обязательно найдете что-то для себя. Ассортимент более 12 тысяч наименований товаров. Сезонные товары для дачи, туризма и отдыха на природе. Тысячи наименований различной посуды. Наш ассортимент импортных сладостей точно обрадует сладкоежек. Хозторг. Товары для жизни. Өссө түгүл түһэ сырдынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы биэриини көрөҕүт, уһуктуун, сэргэхсииҥ уонна биһигинниин бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Күн устата биһи хампаанньабыт таһаарыыларын көтүппэккэ көрүҥ. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр эһиги илдьитэргэ кэлэллэр, онно кып-кыратык тохтоон аһыахайыҥ. Ол курдук биһиэхэ манна эҕэрдэ баар, хаартыскалаах, таптыыр күндү аҕабытын, эһээбитин Алексей Алексеевич Хабытчаарыбы күн сирин көрбүт үтүө мааны күҥҥүнэн ититии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр чэгиэн буолууну баҕарабыт, үөрэ-көтө уһуннук дьоллоохтук олороргор. Эҕэрдэни кытары Калининградтан кыра кыһын Саргылаана дьиэ кэргэнэ, Дьокуускайтан Александра уонна Ньургуяна бүгүн хастыда эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Олус үчүгэй. Манна оттон биһиэхэ өссө салгыы баран истэххэ, отчуттар эмиэ дьахаатыскаларын үөрэ-көтө биһиэхэ ыыталлар. Ол курдук Уус Алдан улууһун диэбиттэр. Уус Алдан улууһун Курбуһаҕа Уус Алдаҥҥа кураан туран илиинэн оттооһун элбээтэ. Өнөр нэһилиэгэр Борисовтар бааһынай хаһаайыстыба арыыга оттуу сылдьабыт диэн бу олус үчүгэй эмиэ хаартыскаларын ыыталлар. Бу чахчы даҕаны олус үчүгэйдик оттоон, бу аны күһүн дьэ сүөһүлэр кыстыкка этэҥҥэ киирэр буоллулар. Олус үчүгэй. Маннык оттон эдьиттэртэн биһиги олуһун диэн үөрэбит. Үтүө хасарынан дииллэр Муома улууһун буор сыһыытын Эрчимэн сайыҥҥы сынньалаҥар оттуу сылдьар диэн бу эмиэ хаартыскаларын үллэстэ Дьэ Эрчимэн эр бэрдэ оттоон дьонугар көмөлөһөн, аны күһүн эти үөгэйи тото-хана сиир буолуохтаах. Билигин биһиги республика сүрүн сонуннарыгар киириэхэйиҥ, ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Саха сиригэр ардахтар түһэллэригэр аан сүрүбалта циклон сөмөлүөт көмөлөспүтэ. Бу көтөр суудуна веер диэн сөҥүүнү түһэрэргэ көмөлөһөр анал тэриллээх. Саха сирин арҕаа уонна киин оройуоннарыгар 2-3 күн устата сөҥүү түһэрбитэ. Ардаҕы түһэрэр сылтан сөмөлүөт 5 километр үрдүккэ устар халҕаһа былыттарга ядистай серебро диэн химическэй эттиги ыһар. Ардаҕа суох көпсөркөй былыттар бу эттиктэн сылтаан хойдоллор уонна ардыыллар. Ардаҕы түһэрии бырыһыана бэрт үрдүк 70 бырыһыаҥҥа тиийиэн сөп. Маныаха өссө уоту умуруорууга эрэ буолбакка, от үүнэригэр анаан сирин үөлсүтүүгэ эмиэ туттуохха сөп. Улуус баһылыктара бу көтөр аалы тыа хаһаайыстыбатын туһатыгар туттаары көрдөһөн суруйбуттара. Билигин аан сүр балта былаан быһыытынан күҥҥэ түөрт эрэ улууска көтөр. Саха сиригэр ойуур баһаардарын утары үлэҕэ күүс-көмө буолар доброволецтар уопсастыбаннай ыстааптара тэрээһиннээх үлэни салгыы ыытар. Саха сирин волонтердарын кытары үлэлиир киин диэн көмө үбү хомуйар счет арыллан турар. Күн бүгүн онно түөрт аҥаар мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы хомуйдулар. Онтон от ыйын 11 күнүттэн бу күҥҥэ диэри баһаары мулларыга 300-тэн тахса баҕалаах киһи көмөлөстө. Кинилэр Горнайга, Намҥа, Хаҥаласка турбут уоту хаптатыыга туруулаһаллар. Доброволецтар баһаар турара сиригэр Айанныахтарын иннинэ бастакы көмөнү оҥорорго, бэйэни харыстанарга, тыаҕа, тайҕаҕа хайдах ханан сылдьарга үөрэнэллэр. Уот турар сиригэр кыччаабыта үс-биэс күн устата күүс буолаллар. Биһиги күн аайыттан бу доброволецтарбытыгар баралларыгар аһылыктарын, туттар малларын, палаткаларын, утуйар таҥастарын, кэтэр формаларын атлаһабыт. Инньэ бэлиэтиэххэ наадаттан күүстээх күүс көмөнү оҥорбут биһиэхэ бу республикатыгар баар Майтона компания, оннуттан бу ИП Олейников диэн Бу от ыйын хүрбалты күнүгэр биһиэхэ балтараа мөлүйүөн сумма ыытта. Майтона компания 2 мөлүйүөн ыыппыта. Оннонтон бу республика араас бизнес структураларыттан, общественниктарыттан, оннонтон бу обычно активный гражданскай позициялаах дьоннортон күн аайы хаччы киирэ турар. Арктика улуустарыгар сибээс волоконнай оптическай линиятын тутуу салҕанар. Аҕыйах сылынан түргэн интернет Анаабыр, Муома, Үөһээ Халыма улуустарыгар тиийиэҕэ. Бу туһунан Арктиканы сайыннарыы министрин солбуйааччы Михаил Погодаев этэр диэн СИА Информ агентство суруйар. Былырыын түргэн интернет Арктикаҕа бастакытын Өлөөҥҥө тиийбитэ, билигин Ростелекому кытары түһэрсилибит сөбүлэҥ көмөтүнэн Анаабыр туһаайыытынан түргэн интернет ситимин тутуу салҕанар. Ситим Өлөөн, Дьэлиҥдэ, Сааскылаах, Үрүҥ Хайа нэһилиэктэригэр тиийиэҕэ. Дьокуускайга суол өрөмүөнэ куттала суоҕаны хаачыстыбалаах суоллар национальнай проект иитинэн тиһигин быспакка ыытыллар. Билигин эргэ Покровскайдыыр суолга Клара Цеткин, Нагорнай, Марха түөлбэтигэр Олег Кошевой, Николаев уулуссаларыгар Табаҕаҕа элбэх оҕолоох ыаллар түөлбэлэригэр окружной шоссены асфальынан бүрүйүүлэтэ барар. Бу туһунан Эдэр саас сайтка суруйаллар. Дьокуускай куорат сиригэр-уотугар суол өрөмүөннээһин былааныгар быйыл 59 километр тахсан тахса усталаах 77 эбийиэк киирбитэ. Барыта киин куоракка 224 сылга диэри суол 85 бырыһыана нуормаҕа эппиэттиир курдук оҥоһуллуохтаах. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Коллегалар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэриҥ махтанабын. Онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Саха түмэлигэр Сунтаар улууһун баай историятын, талба талааннаахтарын сырдатар быыстапка аһылынна. Бу туһунан бүгүн хасыда биһиэхэ Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгы салалтатын салайааччыта Мария Кабелянова Тускулааны бүгүн ыалдьыттыыр үтүө хасырдынан. Үтүө хасырданнан хаан күннэн Сахам сирин дьоно уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэннэн. Дьэ, оттон Тускулааны өтө иин олор истэн билэр киһи элбэх булуохтаах, онон бүгүн дьээрэ тугу кэпсиир эбит диэн оттон Сунтаар улууһун сырдатар быыстапка аһылынна. Дьотон бу ый хүрбэһэттис күнүттэн Хахас сүүс сылын көрсө бу биһи уочараппыт кэлэн Ярославскай аатынан түмэлгэ 200 экспонаттаах бу баай историяны кэпсиир улууспут туһунан Сунтаар үйэлэр кирбиилээн диэн быыстапка утарылынна. Оны то ый устата үлэлиэҕэ. Ол курдук бу хайысхатын биһиги улууспут онобула, бырамыысалнаас, спорт, култуура, доруобуйа харыстабыла, он таһынан биһиги уран уустарбыт аҕыйах үлэлэрэ уонна тыа хаһаайыстыбата, меценаттары һырдатыы ити барыта киирдэ. Онтон ол хоско киирэн көрдөххүтүнэ биһиги бу улууспут онобулун, онотун сайдыытын көрүөххүтүн истиэххитин сөп диэн этэбин. Онтон хаама хүрүнэ диэн бу тоҕо 200 эриксапанаат диэн интэриэһиргиир буоллахпытын онтон хас биирдии бу улуустарга оннук туоҕу ахсаана биэрбиттэрэ. Онон иһиттэр онтон итиччэн аҕаллыбыт сөп. Онон тыһыынча километр уҥуордаан диэн бу аҕаламмыт көрдөрүүгэ иһитиннэриигэ онон куорат дьоно бука диэн уоннатон куораппыт ыалдьыттара кэлэн көрүөххүтүн истиэххитин сөп диэн диэхпин баҕарабын. Уоннатон туох диэн. Хаама хүрүннүүр улахан экспонаттары кыратык быһатардан кэпсириэ буоллахпытына оттон кэриэн ымыйа. Бу маннык улахан Киччэй Дария 19 үйэ хаҕалынта ыһыах ыһарыгар оҥорбут ууһа биллибэт. Онотон ол кэриэн ымыйа кэлэн турда, ону көрдөххүтүнэ олустук диэн хөҕүөххүт, махтайыаххыт дии Он таһынан оттон биһиги Сунтаарбыт уа сир баайынан киэҥ, ол курдук оттон аан бастакы алмаас көстүбүтэ, сиэриппит, туспут, чохпут, уонна оттон бу туох баар хирбит баай этин эмиэ көрдөрүүгэ турдулар. Спорка болан биһиги киэн туттар өрөгөй бу кыайыыны билбит дьоммут эргэбит поезтарыгар тиийэ бар. Уонна оттон тыа хаһаайыстыбата ылан этэрэ буоллахпына кыайыы знамялара, уонна то бу билем былыргы арыы иирдэргэ тиийэ кэллэ. Ону кытта оттон бу туохха Илья Попов бастакы учуутал аҕабыт кинигэтэ, Леонид Попов тутта сылдьыбыт тэрилэ, уонна хаама хүрүнэ диэн оттон биһи Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун бу ойууннаабыт таҥаһа, ону кытта 1997 сыллаахха аан дойду ыччат бу бэстибээлигэр кыттыбыт, кэтэ сылдьыбыт оһуор үҥкүүтүгэр, онно доҕордоһуу үҥкүүтүгэр кэппит таҥастара кытта бааллар һэ. Онто урон устарбытна аҕыйах туохтар кэллэ. Тоҕо диэтэргэн то бу биһи историябытын кэпсиир быыстапка буоллаҕа дии. Эп онон буоллааны онно дабайар уус ыҥыыра, ону кытта Иннокентий Иванов мас оҥоһуктара, уонна Тамара Игнатьева туос оҥоһуктара, уонна оттон биһиги эмиэ хорох истэнньэҥнэрбит үлэлэрин көрүөххүтүн сөп диэн этэбин. Наһаа үчүгэй Чахчы даҕаны олох били киһи этэргэ долгуйа көрөр экспонаттара манна элбэхтэр. Оттон бу маннык оттон этэргэ олох ханнык да сыанаҕа тэҥнэспэт сыаналаах малхал буллаады. Оны хайдах оттон хиринэн кэллииртүү көтөн кэллиир. Иккити тохторуйан хиринэн аан бастакы боллаан оттон хаас өттү хыдьыппыт оны бу хайын өттүгэр Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун холбоһуктаах түмэлэтини күүскэ үлээтэ. Ол курдук Альбина Алексеевна Федорова халаяччылаах коллектив күүскэ үлэлээн бу массыынанан көһөрөн аҕаламмыт туруордубут. Аха, хорох боллаан оттон ити Ярославска пуондаттан мээ турда, холобура ити Константин Мамонтов үлэлэрин хороҕун онно туруоран биэрбиппит. Онон буллаттан махталым бу Ярославска аатынан түмэлгэ, ол курдук кини үчүгэй баайтыгыттан иилээн-хаҕалаан барда туруорарга, уонна тэрийэргэ күүс-көмө буолбуттара диэн этиэхпин баҕарабын. Оны үчүгэй бу акция. От опциянан били тэрээһин курдук. Оннук оттон хас биирдии улууһу. Автономиятын да көрсө мэһэнэх хас биирдии улуус историятын билсэргэ от итинник история кэриһэттеринэн киһи билэр буолла баай историятын. Манна Мария Үчүбай дьиккэлэр үтүө хассаданнан Элгээйи музейтан туоҕа кэллэ дуо дии. Элгээйи түмэлиттэн бааллар. Ол курдук оттон ити ким Андреев хартыыналары кэлэн турдулар сөп. Ити буоллаан оттон биһиги өбүгэбит били үтүө үгэһин, хиэрин туомун көрдөрө кыыс сүктүүтүн хартыыналара икки устука кэлэн тураллар. Онон то кэллэххитин көрүөххүтүн истиэххитин сөп. Хыаната киирэргэ ким сөп быһыылаах э. Оннуттан киирэн көрөн истэн Ярославскай түмэлин барытын уонна биһиги хоспутун көрөн ааһыахтарын сөп диэн. Биһини кытта кэккэ ыаллыы өлүөхмэлэр эмиэ быыстапкалара арылынна. Онон буоллаан оттон биһиги хайдары юбилейдээх 15 улууһунан бу быыстапкабытын тэрийдибит. Онон бу ый устата турар. Онон та ый устаттан аңарда сантартан төрүттээх эрэ дьон сэргэ буолбакка оттон саха сири хайа баҕар киһи бу улуус историятын билэн баҕар киһи оттон дьэ тиийэн ыалдьыттык Тиийэн көрөн истэр оччону Оттон бэйэҥ Мария бэйэҥ хобур бу аҕалбыт экспонаттарга тэһин бииртэнэн бу айылгы культура өттүттэн буоларын быһыытынан оттон дьэ хин би бартынан тутан кэллэ. Ол этэргэ хас биирдии күһүс экспонаты бартынан От ол түмэлим көмөтүнэн. Хаамай бэйэҥ хобур бэһириир экспонатын ханнык? От ол кэриэн ымыйа. Ити кэриэн ымыйаны оттон бу биһиги улуустан хуорун омоллоон бэлдиэтэр иккитэ төхтүрүйэн ылаһатаабыт түгэн эмиэ кытта баар этэ. Ол гынан баран бу Киччэй Дария олох биһиги били киэҥ бу хунтаарбыт олоҥхо дойдутун арыйар экспонатынан хэдэх экспонатынан ол буолар диэн сөп. Кээмэйэ олус улахан. Уонна бу уран ууһа биллибэтэ кыһыылаах. Той тэргэн бу хайдах бу маннык онтон кыра үөһэ бүлүүгэ бар. Уонна ол аата биһиги хаама улахан улахан бу тойон ымыйа диэн биһиэхэ унтаар улуугар бар диэн. Онон буллаанытын американецтар ити араас омук дьону көрөн олох хөҕөн махтайан барла хайдах бу ханнык мастан хайдах удьурхайтан оҥоһуллубутай диэн эмиэ хөҕүүлэри махтайыылар элбэх. Онон хайаан да ол кэриэн ымыйаны көрүөххүн наада. Дьэ оттон оттон ол мастер хобус дибээн таан үөһэ бүлүкенэ арина мыһах баар. Ити биир Үлэлэрэ майгыннаһар түбэтэ ол мастер. Майгыннаһар. Онно эмиэ биллээхтээбэт эбит. Оттон хайа маастарын оҥорон хаалларбыттан дьэ ити эмиэ оттон этэргэ дылы үйэ кистэлэҥэ Оннук ба. Хайа эрэ маастар бэйэтин кэмигэр чочуйан оҥорон хаалбыт инник хаалан хаалар. Ото Марияттан көрөөччүбүтэр оттон үстүгэр санатыахха да быыстапкабыт бу кэлэр ый хүрбэһэттис чыһатыгар дылы саха түмэлигэр үлэлиир ол эбэтэр Ярославскай аатынан музейга тиийэн тэһи көрүөххүтүн сөп, ыһыната баара хуоҕа. Иккимэ. Иккимэ. Отуон үлэлии күннэригэр музей үлэлии кэм. Оннук. Аха. Мария, тон уонна биллэн турар дьоҥҥун сэргээн уустаан ураннаан дьэ ыҥыры. Күндү хахам херин дьоно, отон бу биһиги Сунтаарбыт олоҥхо дойдутун ытык ыһыах, онотон бу сир баайынан, тыа хаһаайыстыбатынан, онотон биллэн туран курдук бу оһуохай айыы үҥкүүтүнэн биллэр улууспут онобулун, биллэр дьонун уонна киэҥ историятын, ону кытта хайдыытын кэлэн көрүҥ истиҥ. Биһиэһини күүтэбит. Онон бу үчү баадык Ярославскай аатынан кэлэн көрдөххүтүнэ, иһиттэххитинэ, мин санаабар Хунтаар туһунан элбэҕи билиэххит. Онон көрсүөххэ диэри. Дьэ, Мария, бүгүн хасыр биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал. Былырыын хайын биһиги сайын диэн биэринэн Хунтаар улууһугар ыалдьыттаабыт. Онон мэһэнэх барыһыаха 200 экспонаттан хааччах биэрбэтэхтэрэ бу мэһэнэх балы 200 Бардын көһөрөн аҕалыы 2 мөлүйүөн экспонат кэлэн хөптө бу курдук чахчы хас биирдии түмэлгэ киирдэххэ баай историялаахтар. Онон та бу хас биирдии түмэлиттэн быһа тардыллан бу турбут быыстапка хайаан даҕаны көрөөччүбүт сылдьарын диэн эһигини барыҥнарабыт. Онтон дьэ үгүстэбит биһиэхэ мана баттаан хэмигэр хуруйаллар бүгүн бээтинсэ тускулбут туу кэпсиир дииллэр. Кэтэспикки кэтэспиккит тускулбут билигин бу өрөбүллэргэ уонна кэлэн дьиэлээх хайдах күн-дьыл туруоҕун сиһилии билиһиннэрэр. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. От ыйын сүүрбэкки күнүттэн атырдьах ыйын 17 күнүгэр дылы ийэ сайын. Манан сайыммыт үчүгэйэ түмүктэнэр. Аны атырдьах ыйын икки күнүгэр ылдьыын таҥара. Бу бэлиэ күн. Хотуур ортото буолар. Бу күнтэн сөтүлүүр кэм бүтэр. Бу күн ардаҕа суох буоллаҕына норуот билгэтинэн биир нэдиэлэ кураан буолар. Билигин от ыйын 31 күнүттэн от ыйын 127 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга киин улуустарга билигин бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус буолар. Онтон күн күнүһүн 25-29 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-15, күнүһүн 27-28 градус буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-17 буолар. Күнүһүн 28-30 градус куйаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-20 уонна күнүһүн 30-32 градуска тиийэ куйаарар. Уонна Бүлүү дэҥэр улуустарга уонна киин да улуустарга ардах суох. Соҕуруулар халуустар. Соҕуруулар халуустарга бу субата өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус буолар. Күнүһүн 23-25. Онтон сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүһүн 24-27 градус буолар. Уонна бу бэнидиэнньиккэ вторникка ардыыр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 0 уонна 6 градус буолар. Оттон күнүһүн 14-19 градус буолар. Уонна бу субуота өрөбүлгэ ардыыр. Ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус буолар, күнүһүн 18-19 уонна чэппиэр күн эмиэ кыратык ардыыр. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-10 градус буолар, күнүһүн 24-25 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 8 градус буолар, онтон күнүһүн 25-22 градус буолар уонна ардаҕа суох. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Индигир Халыма эҥэр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-9 градус буолар, күнүһүн 18-15 градус буолар. Уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түүэт 6 градус буолар, күнүһүн 19-14 буолар. Уонна субуота, өрөбүл уонна чэппиэр күннэргэ ардыыр. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус буолар. Онтон Күнүһүн 15 уонна 12 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдээҕин чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 буолар. Күнүһүн 14 уонна 15 градус сылаас буолар. Онон республика үрдүнэн барытынан диэн этиэххэ наада. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ үгүс улуустарга улахан ардах суох этиэх айах улуустарга эрэ баар. Онон үгүс улуустарга барытыгар кураан буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, аан алахчы хотун ийэбит бэттэх көрөн мичиггин. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дом диэн хитэрэн биэрэххэ тускул алгыһын чахчы даҕаны ити курдук күннэр-дьыллар биһигини күтэллэр. Оттон бүгүн сарсыарда биһиги бээтинсэ сарсыарда өрүүттэн ырыалаах көсөрбүтүн астына дуоһуйа истээччибит. Маныаха бүгүн биһиги саҥа клиби үрэхтиэхпит. Онон бу ырыата биһиэхэ саха телевидениетигэр өссө иһиллэ илик этэ. Онон бүгүн хасыда бүгүн студиябытыгар ыалдьытты кэллэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Оттон долгуйар буолуохтааххын. Долгуйабын. Клибин туһунан олох кылгастык эгэтэн кэпсэрэй, көрөөччүлэр туох күүтэрий? Ити клип дьэҥги мин уопсайынан олох холонон, почти холонон көрө иликпин диэхпин баҕарабын. Ол иһин бу клип тахсыбыта миэхэ наһаа долгутуулаах да миэхэ эрэ буолуо да мин чугас дьоммор даҕаны. Бу клип уһуллубут сирэ эмиэ мин бу төрүттэрим, мин өбүгэлэрим олорбут дьиэлэригэр барыта уһуллубута Уус Алдан Баатаҕайыгар. Вот, оннуттан клибы устубут режиссерум уонна идейный вдохновитель диэбит курдук эмиэ биир дойдулаахпыт бары билэҕит Люба Готовцева. Бу режиссер, бу туох бар локациятын булуута, бу таҥас-сап булуута, чэ барыта кини үлэтэ буолла дии, чисто организационный үлэтэ, оннуттан устуута, монтаж бу Анатолий Хадов. Вот, ти устубут дьоннорбун эттэхпинэ, уонна оттон бу ырыам автордарыгар бастатан туран махтаныахпын баҕарабын Николай Чуручановка уонна Индиана Феофановаҕа. Мин бу Индиана Феофанова хоһоонун ааҕаат даҕаны бу аҕа туһунан хайдах эрэ дириҥ баҕа ис хоһоонноох хоһоону ааҕан барабын сразу сөбүлээбитим бу ырыаны. Уонна оттон хайдах эрэ бу автордар бэйэлэрэ миэхэ эппиттэрэ клипты устуохха диэн кыаллар буоллаҕына клипты устуоххайын диэн. Ол иһин этэргэ диэри бу кинилэр барыта өйөөһүннэринэн, кинилэр көмөлөрүнэн бу клип күн сирин көрдө. Дьэ, оттон бу күөх экранынан билигин көрөөччүбүт өссө да көрөр иттэр. Маныхаттан билэ тэргэллэ эрдэ көрбүт дьоллоохпут хатара чахчы олох киһи хадара наһаа үчүгэй маннык үтүө өйдөбүлгэ төннөр, ол чахчы били өбүгэлэргэ даҕаны төннө Кырдьык, аха. Урукку кэми хадара эргитэр курдук. Бие именно вот ити клибы устаһа дьаммыт баҕа санаабыт ол этэ. Хадара бу кырдьык хаһан да ааспат, хаһан даҕаны арахпат ахтылҕан. Төрөөбүт дойдуга, төрөөбүт, төрөппүт аҕаҕар. Онуттан бу хаһан да умнуллубат оҕо саас буоллаҕа дии биһиэхэ. Вот ол ону хайдара биһи бу ырыа ис хоһоонунан, бу клибынан көрдөрүөхпүтүн наһаа баҕарбыппыт. Онуттан ити бу Инстаграмҥа тахсыбытынан дьон санаатын аахтахха, иһиттэххэ даҕаны биһи кырдьык олох ити сыалбытын ситиспиппит. Дьон наһаа сөбүлээбит, хайдары дириҥ ис хоһоонноох ахтылҕан, таптал, махтал, аҕаҕа бу барыта бу клипка көстөр диэн биһиэхэ үтүө тыллара кэлбиттэрэ ол наһаа биһиэхэ төлөлөөбүт чугун хачы буолаат. Дьэ оттон хаама хүрүн онно хаттаҕа хайа баҕара айар үлэттэн көрөөччүгэ тиийиитэ онуттан чахчылаатыттан эһиги туруорбут сылгытын хитиһэннэр оттон дьон оннук өйдөбүлгэ эргиллэн арбалар. Иһин бүгүн төбөһи күөх экранмында таххарыгына эһиги көтүтэн кэбистэххитинэ биһиги биэрибит аккаунугар эмиэ көрөөрүн диэн көрөөччүбүтүн гырэххаттан сиэттэн билигин эһиги театргытыгар опускаҕа дьаҕыт. Ааха уоппуска бэ буллаҕа дии. То уоппуска даҕаны олордохпут дии. Төһө кэһинен хатаан? Хуох олох Дьокуускай. То ол ити клип устарбар баран кэллим диэбик уонна туону Дьокуускайбын олох ханна да барахпаппын, ханна да хааларбаппын олох атабын диэбик курдук дии. Уоннаттан эмиэ клиппар кыратык төннөн кэлиэхпин баҕарабын олох хайдар умнубатах киһи диэмин тылбын өспүн наһаа сааһыланан кэлбит курдаһанаммытым сэ. Ынырык бу. Онуттан саамай кыттыбыт дьоммор махтаныахпын баҕарабын. Ити клипка олох бу Бүгүн кэпсэтэбит, хасын күн кэлэн уһуллубут дьоннор ити. Ити именно ити Баатаҕай олохтоохторо. Оны таһаамай главный герой оонньообут бэйэм сиэним Алисам буллаҕа дии. Вот ону кинилэргэ наһаа олох ис сүрэхтэн махтанабын. Кинилэр эмиэ бурдук олох бэйэлэрэ ис сүрэхтэринэн ити клипкэ киирэннэр туох да репетиция да суох, туох да суох сразу маннык тур, маннык олор диэни барытын ити истэннэр, хайдара бэйэлэрэ ылынаннар наһаа үчүгдүк инник сөбүлэспиттэригэр мин олох Этэргэ диэри сиртэн халлааҥҥа диэри махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Билигин кыдьык клип устар мээнэ буолбатах буолла. Дьэ ол артыыстарын көдьүүрүн, ити туох баар, ити эргэ мотоциклга тиийэ барытын көдьүөххэ наада. Ити Люба төһөлөөх сүүрэн-көтөн холобур. Аҕабын булбакка өр да өр эрэйдэммиппит. Анастасия Готовцева аҕата буолаҕын диэтэххинэ дьон олох соһуйан дьон соһуйан олох сразу бастаан иһин сөбүлэһэллэр. Онтон Анастасия Готовцева аҕатын оонньугун диэтэхтэринэ олох өрө көтө түһэллэр быһылаах. Ол иһин булан элбэх киһи аккаастаммыта. Но именно вот это Александр Белолюбский баатаҕай олохтооҕо эдэр оҕо сөбүлэнэн кырдьык наһаа үчүгэй хадыр итэҕэтиилээх баатык оонньообут үчүгэй баайы. Дьэ, оту мэһэнэх бары билин көрөөччү билими көтөхтөрө оло итэҕэйиэхтэрэ. Ото Алисан даҕаны оло дьиннээх актриса кудуонньут. Ди, да оҕом самый били куйаас олох сатыылаан көрөр күннэригэр биһи олох сайылыккараах буоллахпыт дии. Дэриэбинэҕэ да буолбатахпыт. Ону ол дэриэбинэттэн туох да били бассейн аҕалтаран, онно уу куттаран, Ону били сюжет өрүкэтэ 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 ууттан таһаара таһаара уһуллубут эрэ. Синни курдук этэ аха. Ол хуоҕа туолла паха мин киһим аккаастанан да кэбистэ көҥүл этэ. Оны именно чети бассейн им бар болан олох иннинэн болан аха оҕом наһаа үчүгдүк эмиэ хайдара уһулунна диэмин наһаа киэн туттабын оҕобунан оннуттан дьон эмиэ хайҕаабыт аҕай. Хайдара мандык дьиннээх баатык оонньоото диэн. Итэҕэтиилээх баатык оонньоото диэн. Дьиннээх тиһитэ көрөр иһин. Билигин тон биһиги эмиэ дьэ эйигин кытары тэҥҥэ бииргэ долгуйаммыт бу саҥа клиби көрүөхпүт. Анастасияттан эйиэхэ инникитин даҕаны өссө клиптаахпын диэбитин дии. Бар, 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 бар. Онон дьэ сотору кэминэн биһиги эмиэ саҥа клиби үрэхтиэхпит. Оттон бүгүн биһиги Оһох уота диэн ырыаҕа хабыс саҥа клиби көрүөхпүт. Бүгүн хас да кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, ситиһиилэри эйиэхэ уонна үтүө умнуллубат сайыҥҥы сынньалаҥы. Онуттан саҥа клиптэр өссө да таһаара турар. Оттон билигин биһиги дьээс салгыы Индиана Феофанова тылларыгар Николай Чурчанов мелодиятыгар сценарий режиссер Любовь Готовцева, видеограф Анатолий Хадов бу бэлэмнээн, айар бөлөх бэлэмнээбит, онуттан толорооччу Анастасия Готовцева «Оһох уота» диэн ырыаҕа биһиги клиби көрүөхпүт. Манан биһиги хастардааҥы бирэбитин түмүктүүбүт, барыгытыгар үтүө өрөбүллэри баҕарабыт уонна оттон дьэ хас биирдигитигэр бу курдук өрүү оһох уота үтүө өйдөбүлэ аҕала туруохтун. Көрсүөххэ диэри. Алыһын даҕаны ахтыбыт эбиппит, Абылы күлүмнүүр тыһыргыр охпун, Аттыгар олорон ал уоппун аһатан, Арыылаах алаадьы утары унары, Аттыгар олорон ал уоппун аһатан, Арыылаах алаадьы утары унары. Сыралтан сымнабыт, сыбабыт сыары, сыһыйа сырдырыгы, оргуйдук улара, сылабын сыйарды, тиэгей сыта, сүрэхпин көбүтэ, Сүһүөхпэр түһэрэн, сылабын сыйарды, үүт сүөгэй көй сытан, сүрэхпин көбүтэ, сүһүөхпэр түһэрэн. Сымала оргуйа, күүркэтэр сүргүһэ, сып-сылаас төлөнө, сирэйбин бигиирэ, сыл-хонук ылбытым сыныйан көрүлүү, сып-сырдык күннэри ыһыахтыы көттүрэ, сыл-хонук ылбытын сыныйан көрүлүү, сып-сырдык күннэри ыһыахтыы көттүрэ. Аҕаккам оттубут оһоҕун буруота, сайыспыт санаабар, дойдубар ыҥырар. Аҕаккам оттубут оһоҕун. Сыспыт санаабар.